Felicidades, Jorge, y a todos tus colaboradores por estos 23 años de la revista Soundcheck, que han sido fabulosos, llenos de certezas, de conocimiento, de industria. Todavía me parece muy cercano a aquel año de 1996 cuando nos conocimos en la Plaza de Toros, México, con el concierto de Lucero, en donde pudimos coincidir con Ingeniero Miranda, con Salvador III, ya que grabábamos con la unidad de Estudio 19 a 64 canales con backup. Entonces era una tensión muy fuerte. Yo lo recuerdo porque no hubo monitores de piso ni side fields, sino que todo era inalámbrico por in-ears. Las guitarras, los bajos, todo era inalámbrico. Entonces fue verdaderamente fabuloso esa tarde con Lucero. Les deseo lo mejor y que sigan los éxitos muchos años más. Los quiero.